Hello all my viewers, welcome back to my channel once again. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. To thumbnail aro title te dikhi na aha nishina, aji la din to Mon te thaka manu khan, Konyak manu khan kobi bishi mon dukh la din ekta thaki ase. Kali rati para pani eman bia para girishe, ekdam heavy rainfall hoina aji morning tok kurina manu la ghor khan na landslide hoina bishi manu la ghor bi lui jaishe aro manu mura bi bishi murina ase. Etia tok bi dead body bi sob pa nai. To guys, ena thakishe to aji din moi bi berabole etu moikhan la colony tu nohoi, alak colony osor la ase ekta colony na, etu ke manu khan ghor khan girina ekdam ena huna huna para sawole jaishe de, jai kena tate etu sawole nimite moikhan toh ekta terrace te uthina thakishe aro moikhan toh forest laga aro kheti khan gira la etu khan saina kotha khan kurina thakishile, moikhan uthina thaka la etu terrace te moikhan uthina thaka la etu ghor toh etu la osor te eman giri ase, aste aste para moikhan toh najani na ena thakishile, etu olopman para ekta wall te he olopman para nalagi na ena moikhan uthina thaka la ghor niche para ena lui jaina. Awe moi toh over bhoi gaishile ena hoina, bishi kapi kapi na, etia tok bi na moi la heartbeat toh harai nai de, like, moikhan tok bi sawole jaina ekbar olop eneka osor te eneka hua tok bi eman moikhan bhoi khai ase toh, bhabna kuribi nijor la ghor khan bhal jaga ke nathake, landslide hobo pare, eneka koina thaka khan toh kina thaki thakibo na, hoina moi ekdam ena bhabna kuri ase, like, etu karne apni khan kote kote para saise, apni khan bi morom para pray kurina modot kuri dibi, Mon te boha manu khan ke. Aro pani khan aro ena etia toh stop hoi ase, evening hoi ase na, toh hoile bi etu nishina aro nahibo nimite, etu nishina aro ahishe koile toh almost sob ghor toh jai jabole nishina ase. Etia para olop olop, ki kobo, mati toh pura ena loina ase na. Toh apni khan ke bi moi dikhai dibo, moi jaga jaga ke etu eni sawole jaise, ena hoina moi video bi loina ase, apni khan ke jaga khan dikhai dibo aro kina type te na ani bia hoi jaina ase etu khan bi. Toh guys, last tok sai thakibi aro etia nishina moi bi sawole ja, moi tok ke bi ena la incident te log paise de, etu karne etu la bi apni khan koi dia ase. Toh etia koi nishina last tok sai dibi aro pray modot kuri thakibi de. So, awe, ayung le, koba sabi. Awe. Awe, chemira tang. Eh, ho, etu khan bi kile tate thake so. Awe, moi kandi bole mon. Awe, life te. Life experience hole aha ase yate pani aro. Thik awe. Uthina thaka aro building te uthina thakisile aro. Cheke, moi shake kura aro. Che, nyo ni mane. Awe, ayung. Iman shake hoi ase moi ro. To guys, iman uthina thaka gira toh etu koa ase de, etu ghor dikhi ase na nai toh moi bishi shake kuri ase de, over kapi na na. Upor phale forest khan la bi nai, ghor khan sob lui jai na ase. Etu forest colony ase etu khan toh. Sabi, iman etu ghor toh, etia moi apni khan ke building dikhai dibo. Aru etu sabi toh ghor khan sob lui jai na ase. Manu khan bi tate sai na ahe. Moikhan bi etu khan bi sai na upor te thaka ke moikhan boha la red, I mean, landslide hoile sabi toh, guys, ghor tinta charta toh jaise yate la na. Etu la bi wall bi eku hisab nai sabi, wall bi almost jaise wall bi. Guys, aya over bhoi khaise de aji toh na. Etu building dikhi ase guys, etu ke uthi na thakishe toh moikhan etu jaga thik te uthi na sai thakishile he, etu niche la etu veranda ke post ekta he olopman post te rakhi dina jaishe koa. Sabi toh moikhan etu manu etia thaki ase aru bi. Etu manu he moikhan yate thakishe aru thik yate para landslide hoishe de guys, sabi na. Awe moi toh atma sob haraishe de, etu building opor te para alag alag sai thakishile. Moi khan utha la etu hi lui jaishe koa. Sabi etu tinali ja la fani la ase de etu toh. Etu bi ghor ekta bhangi jaishe, ghor ekta lui jaishe. Oh my God, guys, sabi. Moikhan etu eman aram para building te uthi na kheti khan gira aro forest fani la age sai thakishile. Moikhan uthi na thaka la etu e. Aya. Sabi guys, sob jaga ke bi ghor giri na eneka hi ase de. Manu khan bi bhorta ahina ase sabi. Oh, itu sabi na manu khan la ghor notun ghor bhangai dia ase toh itu he. Ghor eman bhal banai na thakia bhangai dia la ase itu toh. Almost upor la building itu khan bi sob giri ase de. Tahan already landslide la under te ase hoile niche ke loi ja nai koa. Pura pakia nishina ase de ghor khan toh. Oh, eman morom ase nohoi, building khan eman duk para banai ase hoile bi sob loi jai ase guys. Etu pani gira toh stop hua nai bole. Sabi na etu kheti phane bi, Angpanoti side la kheti phane bi ekdam kheti toh lobole nai hoise sob bi. Ya, apni bi sai lo de, etu toh forest la niche te he la ase de, etu toh. Sabi. Ekdam morom ase. Moi etia toh manu bi muri na thaka jaga phane jai na aro apni khan ke dikhai de de etu. Etu jaga toh aro Wakching road te la ghor giri ja ase de. Thik manu bi muri na landslide hola army camp niche la na etu opposite ko, I mean etu Wakching la Gumti gate osor la ghor ena giri jaise etu bi sabi. Etia utu manu bi etu jokhom khan pa la ki khan wala toh jaga toh utu wala ase de. Army camp osor te olop osor te jai na dikhai dibo. Bhoi bi lage ko. Thik crack hoina. Ghor toh 10ta nishina jaise hoishe de yate toh. 10 house aro manu bi murishe. You can see, zoom kuri dibo. Six. Weh. So guys, etu sawole aina ase de he. Eman bhoi lagi ase, rasta khan sob bi landslide hoina ase. Aro moi bhal para dikhai dibo de alag jaga bi. Guys, etu bi Wakching road phane la ase de, sabi toh ghor khan dikhi ase na, ekdam sob bhangishe opor te. Etu ghas para bon kurina ase de. Sabi na, ei rasta khan bi sob bi ena bhangi na ase. Guys, sabi na yate manu moria la jaga toh, manu bi moria la toh etu army camp la thik niche te ase de. Etu manu toh tinta toh dead body pai na ase, hospital te ani na ase, hoile bi alag khan toh pa nai hoishe. Guys, kina bisaro na sabi na, pani gira bi stop na kure aro mati eman norom ase, manu bi jawole kina bi na bisare na. Manu la dead body khan toh bamboo la niche te nohoile bi pathor khan para mari dina ena ase de. Awe. Aro morom ase koa. Sabi. Etu jaga toh landslide hobo nishina ena toh thaka nai hoile bi kina hoishe najane. Sabi na guys, manu la ghor khan biya hua na eman morom ase. Tahan la saman khan bi. Yele. Information thik di ase. Etu toh thik aro NST side la ase de sabi toh. Guys, light khan ena pura wire aro etu post khan ena gira karne moikhan toh Mon te thakan toh light bi nai de. Etu toh Pioneer Camp osor la te sai nai, ghas bi girishe aro etu kiba light la post bi ena girai dishe. Pani toh nokobi, rasta bi nadikhe, sob jaga ke ena ase aro nodi khan toh hoishe pura full hoina. Sabi na ghas khan thik giri na na guys, etu toh sabi. Eman dukh pai na bohi ase de moi khan toh. Rasta toh sob jaga block ase aro ghor khan toh alak alak corner corner te bi ghor toh sob bia hoina ase. Hoile bi moi para jai na sa sai apni khan ke dikhai di ase aro colony khan bi apni khan ke koi di ase. Toh guys, sabi yate bi pani enia ase, manu gari bi aha jua kuribole napare de. So guys, eman apni khan ke dikhai di ase aro alak khan bi aro ki ki hoise koile update kuri dibo de toh. So bye bye.